Daweg rahina Banyu Pinaruh, Pinandita Sanggraha Nusantara PSN Kota Denpasar ngamargiang Gangga Pratista ring Segara Mertasari Sanur. Tiosan mangda uning ring semertin Banyu Pinaruh, taler kaanggén galah nincapang srada bakti krama majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Ayam ireng sané magenah ring Sajeroning ngamargiang Banyu Pinaruh nganutin ring ketatuan, Pinandita Sanggraha Nusantara PSN Denpasar ngamargiang Gangga Pratista ring Segara Mertasari Sanur. Pamargin Gangga Pratista taler katur majeng samian krama Hindu antuk kapuput Ida Sulinggih. Yajamana upacara Ida Empu Acarya Nanda maosang, parikrama puniki wantah pinaka srana sajeroning nincapang srada bakti majeng Ida Betara, saha ngrestitiang jagat mangda setata rahayu pinaka panyelantarayan saking daging Tri Hita Karana. Kita ketahui bahwa kalau Banyu Pinaruh hanya mandi begitu saja ke laut, dengan di laut selesai melungsur nasib bira dan sebagainya. Tapi sekarang kita lengkapi dengan upacara mapakelem, mapahayuning jagat, sekaligus juga mapahayu-hayuning buana alit. Ya, inilah sebenarnya makna. Sehingga dengan demikian kita memberikan tambahan makna, tambahan nilai terhadap Banyu Pinaruh ini yang selama ini hanya mandi ke laut begitu saja. Sekarang kita sertakan dengan mandi weda, demikian. Ketua PSN Korda Denpasar Putu Gede Suranata maosang, pamargin panglukatan puniki kawiaktianipun kaanggén genah nyobiahang ring krama ngenénin indik pamargin upacara nganutin sareng daging sastra agama Hindu. Pamargin Banyu Pinaruh nénten majalaran antuk masiram ring segar kémanten, nanging wénten makudang-kudang parindikan sané taler mabuat, sakadi panglukatan Tirta Sanjiwani saking Sang Wiku. Banyu Pinaruh taler mangda anut ring ketatuanipun sané sampun kaunggahang ring Bisama PHDI. Upacara sané kapikamkam PSN Kota Denpasar kapuput antuk 11 diri sulinggih sarwa sedaka pinaka simbol saking samian soroh sané wénten ring Bali. Manggala prawartaka upacara Dodi Arianta maosang, majalaran antuk karumaketan saking PSN Kota Denpasar, parikrama puniki prasida kamargiang saha prasida mawiguna majeng krama. Harapan kami dengan membersihkan Buana Agung dan Buana Arit, jadi vibrasi dari kesucian ini mudah-mudahan jadi asung kerta wara nugraha Ida Sang Hyang Widi Wasa. Jadi kita dihadapkan pada kondisi yang saat ini memprihatinkan, semoga dengan pelaksanaan Gangga Pratista ini bisa meminimasi hal tersebut. Ya. Jadi harapan kami juga Gangga Pratista ini jadi ke depan, dan mudah-mudahan ini akan menjadi tradisi Banyu Pinaruh yang sesuai dengan tatuanya. Jadi persiapan untuk melakukan acara ini hanya satu minggu saja dari kami. Jadi sumbernya juga kami bergotong royong ini dari segi upacara. Jadi bersama-sama yang bisa membuat banten bebangké, yang bisa membuat banten pekelem dan sebagainya, saling bergotong royong untuk upacara ini. Upacara puniki kawiaktianipun nénten pinaka parindikan sané anyar. Gangga Pratista wantah nglinggihang saha puja pangrastiti ring Ida Betari Gangga, mangda kawéntenan Buana Agung miwah Buana Alit prasida rahayu. Putu Ratna, Bali.